Myanmar की former MP amana Manipur Kuki Militant Group Nipan की lusing woiri Indian passport पारी voting right च फंगी हौखिबा से इंग्लिशिंग अमग समापन ग मौद्राद Myanmar member of parliament MP ओरमा Myanmar citizen Thangalian Pau Guite hauze Manipur Kuki Militant Group Nipan की lusing वो एवं Indian passport पारी में voting right फंगली है ना report अमन हारी India की internal security का मरी लेने इंडो म्यांमार border fencing असी यामना मरु ओइबा अमा ओइरबसु Christian Buddhist सिंगना back तोबा कुकी जाउमी अमस मार militant group सिंगना इंडो म्यांमार border fencing अमसुम free movement regime की मयोग लैरिबसि की मरु ओइबदि सांगलबा मतम असी इंडो म्यांमार border की open border सिंगदा नकल अनिमक की militant सिंगी free militant route अमा ओइना लेरखिबसिननि Manipur hauzi India government ga su sign taunaduna santi ki wari sanariba Kuki Militant Group Nipan asibu lusing liba Thangan lian pau uguiti asi Myanmar national oibadana tana India da leiduna leba asita tuan ba anti-national activity kaya masa thabada hakthing na senai adubu hairiba singa si India government na khanglakpadi gi haukiba sahi English singa ni ga taraga mapanda Myanmar national amana matau kram Indian passport pairam libano haibisi gi matangda inquiry masa takri report amagi matungina hauzu India ga su sign taunariba Kuki Zaumi Mar underground outfit singi apunba umbrella body ama oiriba UPF ki constituents partner am oiriba ZRA gi president oiriba Thangalian Pau Guitiers Myanmar citizen amane masigi matangda Bharat Sarkar ki Home Ministry ki maikedi ki Manipur Sarkar ki Chief Secretary da notice shaft tawduna Myanmar citizen oiriba Thangalian Pau Guitiena matau karamna Indian passport pairam libano habi ki matangna matik saba pakhum pirakna ba khangan balekri Thangalian Pau Guitiers Myanmar ki Sin state ki Tonjang township ki Palmon village tagini loinre English nga mag samapan ga maudrada Myanmar Zaumi National Congress ki candidate ama oina Myanmar ki MP oina elect tokibani aduma pung mahak phagani haina kibadigi Myanmar thadok thuna sen kibani Home Ministry ki maikedi ki makhatana hairibana ZRO ki lusing bu oiriba Thangalian Pau Guitiesi English nga mag samapan ga maudraga mangadigi hauna Manipur ki chuchampudi sukle rakhibani Matam madurigi ngasi phauba Thangalian Pau Guite ma ki pokna phamlamdam oiriba Myanmar satri Myanmar citizen oiriba Thangalian Pau Guitiesi Indian passport paibadana voter ID card paiduna Indian citizen ama oina vote thadabigi hak phauba phangli mahakna tana mahaki imung manung phauba Manipur gi voter oina register tawri amarom the India gi international security ga mari lainana hauji Indo Myanmar border fencing khaba gi thabak yamna kana sathari India gi north east state singama su Myanmar ga lona ba kilometer lisingama ga satruka ni fugo humdoi sangba Indo Myanmar border fencing khaba gi thaba sina maram oiraga lakadori ba sahi taragi matungda di border asi lanthok lansin yadana ikoi shilaga leiragani Bharat Sarkar ki Cabinet Committee on Security na border fencing khaba yauna border da lambi sembaga mari leina mamang sahi English ngani ga kunga mari gi March thada lupa crore lising kunthra ga mathoi kaithokpad ayaba pikre loina mamang sahi English ngani ga kunga mari gi December gi hauzik phawda Indian authority in India ki north east state lairiba Myanmar national lising ni fugari thoi kadai da lairiba gi haibadu su mapping tawbol krip hairiba miyoi sing asi ayamana Mizoram amasu Manipur gi singi district sing da lai haiba Home Ministry na sapsana khangmangam le hari Governor na siar lauduna Home amasum Police Department gi oina state level conference pangthokri Manipur ki Governor Ajay Kumar Bala na siar lauduna ngasi Imphal ki Lokbawanda Home amasum Police Department gi oina state level conference pangthokri conference adu mapung oina mamang thana bemer kungani panegi kunthra phawba Raipur da pangthokiba leba asigi DGP sing amasum IGP sing gi oiba conference adu gi outcome sing adu da miyeng thamlaga yamna kupna khanaki hari Lokbawon ki Governor Secretariat ki thadorakpa chirolamana hairibana conference aduda Manipur Police ki DGP Rajiv Singhana Raipur da pangthokliba conference aduda laiba asigi Prime Minister amasum Union Home Minister anina recommendation tawkiba kaya Governor da ningthina briefing tawduna mayek shina khanki DGP ki maikedi ki makhatana law and order ki phibam hena mapangal kankhat hanba counter terrorism left wing extremism
NCORD Disaster Management and Civil Defense Forensic Science mapangal kangkat hanba nupi singi safety mass agitation sing management tawba loinana leba asigi criminal sing mahoksagi punsida amuhana purakna bigi road map ama sema yauna conference aduda khanaki maru ebi area sing adugi matangda mek sing na thamki DJP gi maikaidigi Prime Minister Narendra Modi na lusingduna drug free India ama oina baduga Union Home Minister na lusingduna national security gi matangda khanakiba kaya dusu conference aduda mamutta na briefing toki DJP na briefing toki pasing adu mamutta na tara batungda leba asida drug free society ama ohenana ba Prime Minister na lokhalakliba khongthang sing aduga mari lenana drone amasum AI based tool sing yauna state of the art technology ki kuthangda surveillance hengat hananaba akanba instruction piki loinana police personnel singi capacity building amasung hands on training pibigi tangai phata wapum kyasu mayek sing thamki ngasigi conference aduna Manipur Sarkar gi Commissioner Home ADGP sing IGP sing DIG sing amasum district khudima ki SP sing su saru yakhi pokso eki makada khaidem December sahi kun phadok pikre lupa lakh ama fine thina ba khankhri Haukiba sahi English singa ni taraga mapanda sahi sudri ba nupi masa ani da sexual offense takhibaga mari lenana pokso eki makar Imphal East ki Lamlai police station ki manungsan ba Nongdam maning laikai digi khaidem December allies Suresh nifu apokpa Ranjit Maitei ngarang ngasi special judge pokso fast track special court 1 Manipur RK memsa gi bench na sahi ani phadok pi khibaga loinana lupa lakh ama fine thinana ba khankhri sahi nauri binupi masa ani da sexual offense takhibaga mari lenana pokso case number 14 of 2024 ga mari lenana fast track special court number 1 da sahi isigi November 19 kunga mathoi amasung kunga mapanda hearing sa tharaba matungda khaidem December allies Suresh asi mara leire hena lathokibani loinana ngasi special judge pokso fast track court 1 Manipur RK memsa gi bench ta sentence hearing sa thraba matungda maral gi matungina December S 417 IPC ga mari lenin sahi ama thabak suba jail laduga pokso act 2012 ki section 12 ki makhada sahi kun jail leina ba masum lupa lakh ama fine thina ba khankhre karigumba fine gi senpam asi thiba ngamdaba tarabadi tha mari sonthana jail leigadabani hairiba sentence ki matamasi punna oigadabani 21 asi case asiga mari leina English singa niga taraga mapan gi October taraga treta gi custody da ihan hanbo oina remand tawkhibadegi English singa niga kunga matagi February ani phawa judicial custody da lerakhibani maram adun 21 asigi detention gi matamasi sentence of imprisonments US 4 to 8 CRPC gi matungina sentence matamasi ri kakthane court asigi maikaidigi victim asigi compensation ga mari lainana hokibai sahi English ngani ga kungo humdoi gi September 10 ga mari da Manipur Sarkar na quantum of compensation ga mari lainana thokiba notification adu gi matungina state government na victim compensation fund natragan atopa US 357 A CRPC natragan atop state government gi victim sing da pigadav scheme sing gi makada case asigi victim da lupa lakh 1.5 pi khinaba Manipur Sarkar gi secretariat home department khankhri loinana masal sagi member secretary na victim guardian sing adu ningthi na verification sa tharaba matungda order asi phangma numita gi paraga numit kuntrani gi manungda compensation gi senpam adu victim na pi higadabani adu bohari ba senpam adu case asigi circumstance gi matung ina amasum anga adugi yaifunabagi damakta hairiba senpam adu atopasingna lana sijna khidanaba anga adugi account da fixed deposit tawgadabani amasum convict asiguna warrant of commitment gi makhara jail thajinana ba khankhri Bangladesh ki election lakthokibaga Dhaka da India gi mayokta fong na leiba leader ama kaptuna halamni Bangladesh ki election lakthokibaga ikan kanadana hokiba irai numita leiba adugi capital Dhaka da Prime Minister Sheikh Hasina gi mayok satakiba protest lusingi anti-Indians radical leader Sharif Oman Hadi motorcycle da lakpa sakhangdaba miwe humna nongmaina kaplam kibada thagdok mari leinana Bangladesh amasum India leiba ani gi marak nawna umkhana ba thokli sakhangdaba singna nongmaina kaplam kiba da Osma Hadi makok nongmaina pan marigi koma da haujik leiri akhanaba air ambulance amadanga Singapore pura bihe Dhaka
Metropolitan Police ki maikaidigi hadibu numaina kaplam laba matung India rom da sensin ki haibigi evidence amata hauzik phawi oina phangdrabasu Bangladesh ki interim administration Muhammad Yunus ki maikaidigi thawdo osida sienari ba miyoi singadu phana ba honabada India na mating pangna ba khangalakre adubu Qatar da based of journalist amanadi Facebook ta hadibu numaina kaplam ki badu siena bani haina singnaba singadu India gi ngamkhai lansinduna sensingkre makhoi singadu hauji hauji asangi Guwahati da lay haina thagalakibadigi Bangladesh amasung India lenga anigi marakta nauna ungkhanaba du thokibane hadibu nungmaina kaplam liba miyu ani edugi manungda amadi satra likki hana lusingbu oiramba miyu amane hari naunu oirakliba phiba masiga mari leina ngarang nomaijung numita Bangladesh ke Ministry of Foreign Affairs na leba adu ladibi Indian High Commissioner Pranay Verma samon tokre loina India ra sangjapam lawduna ladiba Bangladesh ki former Prime Minister Sheikh Hasina na ma ki supporters sing Bangladesh ta terrorist activities sing sathana bo honaribasi thingna ba khanglakre loina Bangladesh ta irang thopu yaba wangang sing former Prime Minister Sina ngang saklibe sing adu tawdana basu akan bo wapam thamlakre hairi Bangladesh ta nauna oirakliba phiba masina maram oiraga election commission gi maikaidi gi laiba adugi mikhalda mirep oigadaba sing akan ba security cover pinaba mari lenaba police official singda khangan khriari BJP gi leader sing gi akan ba wafam tabad MLA sing humang kangnare lengak semdringai de nungsinana lamina ko khangalakli Manipur gi BJP gi MLA sing center gi losing ba sing kaurakli Government am athubada semalakani haibigi thajabada yumpham oiraga harau harauna Delhi da sakraga center gi lusingba singi akan ba wafam tarubada MLA sing Humang kangnari BJP gi General Secretary Organization BL Santos amasum North East ki Coordinator Summit share lawduna ngarang New Delhi da leiba party SG head office ta pung ani subna mifam phamkre mifam aduna Tengnopal SG MLA Letpau Hawkip Saikot SG MLA Paulilan Hawkip amasum Thanlon SG MLA Bungjagin Balte di saruk yakidi thajaba yaba mafamdigi phangwa pawgi matung inadi makhoigi naknaba miyoising asi ana yawbana mifam adu yawkidabani haina sirol amamam tharaki adumapu makhoi ani di ngarang su adum Delhi da leibuki pawsna makhata na hai pung ani rom wari sanabadura Manipur gi ingtapa hanjilaknaba yamna kana hotnagadabani haina sinaraki maruoina Kuki MLA sing maitai MLA sing tanaraga Manipur Legislative Assembly da hana lakhangadabani madura tholakpa yaba khudong sanaba sing adu MLA masana thengna jagadabani samna hairabada Kuki na yetpadana Kuki gi MLA sing na taina jagadabani maitai na yelakpadana maitai MLA sing na thaudang lawjagadabani mathau taba security lawraga assembly da hana pungadabani ngasidagina mathangsegi January 13 phawba Hindu gi oina lai chepa matamni maram aduna January 13 phawba masigi manungda masak thokpa thaba ama hana uhangadabani kariguma wafam asi thabak to onthokpa ngamdragadi karama matamna phawba assembly dissolve toraga thamgadagi haibadu nakhoina adum khangjau Kashmir sahi om hena PR thamkibadu ningsingnu haina yamna kana warning toraki pawshin hai Kuki Naga amasu maitegi MLA sing puna unaraba tungda Kuki khaktagi oiba MLA singa maitai khaktagi MLA singa tongan mifam pangthoki mifam aduda government ama semaningbigi apambali adubo masak thokpa ingtapa hanjinwegi phibam amadi nakhoina uhangadabani karigumba marai matang tawngnaraklabadi nakhoigi mathaktasu akanbam yengsangani haina kihelaki hari BL Santos ki akanba wafam mayam adu tarubada MLA sing mi paiba phonaki Government ama semalagani haibigi harau saluraga polum ama nansilakpada humang kangnari atopa pawgi likhuna man hai ngarangi mifam adura Kuki MLA ahum saruk yakhidabadugi manungda ani amadi makhoibu loiba khulai paiba kangbu amana yamna kana athingba pirakpadigi mifam adu yawba ngamdaba oiramgani haina lawi masimona Kuki jawsingi marakta su nakpak tanabigi phibam ama uri yerumda cancer oihanba yaba masak yawi haibigi matangna thijin bawkhri Yerumda cancer oihanba yaba masak thengnare haiba wakat lakraba matungda Karnataka gi Food Safety and Standard Department na tuan mafam sani rom henbadigi yerumgi samples khonggatlaga sangeng tawbakre Capital City Bengaluru dagi sample yankhaina lokhi state adugi tuan mafamda hangliba supermarket mall amadi local market singdagi samples khonggatlaga laboratory da sangeng tawna tharang lokhalakpani Maikai kyadigi wakalakibigi matungina mafam ayambada marang kaina yoliba yerumda AOZ kowa cancer ohelakpu yaba masa amayawi miyamgi wakatarba matungda department asina yerumgi samples khongalaga laboratory da sangeng tawkibadugi report mathang saida pikhalakani Delhi da su yerumda
AOZ हाइरिबा हक्सांग खुदोंग थिनिंग ओइबा पोलम यावरे हाइबिगी वकत लाख्रबनी मणिपुर थोकलिबा इरांग असि लुसिननबा होनद्रबसु अनौब लैंगा अमा जनवरी था फावगी मनुंगदा सेमलबा याबगी थाजब लैरि हाइने MLA खरदि हराउनरि सेंटर BJP लुसिंग सिंह कौशलकपरिगी दिल्ली द संकिबा मणिपुर की माइते अमसुंग कुकी MLA सिंह ngarang दिल्ली की BJP हेडक्वार्टर पुना फमिनदुना स्टेट असुद शांति हंजलंगनाबगी वरी सनख्रबसु मणिपुर थोकलिबि इरांग असि लुसिंदुना तंगदु लैताब मणिपुर अमु ओहेनगनि हाइबगी मतंगदा भारत लेंगाना लौफम तोप थाउदांगदु मयेक सिंह लौगनि फोंदोखिदबसु अथुब मतमदा मणिपुर अनौब लैंगा अमा सेमलको याबगी ओइथोकप यामना नकना लैरकपदगी BJP की MLA सिंह हराव हाइबदु ओइख्रे पाउसीसना फोंग पाव की मतु इनति माइते अमसुंग कुकी MLA सिंह ngarang BJP की नेशनल जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन BL संतोष मसुम पार्टी एसगी नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेटर डॉक्टर संबित अनिना CLO दुन ngarang नुंथिल मिफम पांगथोकिबदु अफबा माइकैदा लाकपा मोइखि अदुबु मणिपुर की BJP MLA सिंह मणिपुर हलकलाबा मतुंगदा अनौब लैंगा अमा सेमगनि हाइना हराउरबसु सेमगदोरिबा लैंगा अदुगी लुसिंगबा हाइबदि चीफ मिनिस्टर कनाना ओइगदोरिबनो हाइबा खंगमंगद्रि लोइनना अनौब लैंगा सेमबदा कुकी MLA सिंह थामोइ सिंह याराबरा हाइबदुदि मयेक सिंह खंगमंगमदन हौजिक लैरि अमरोमदा थेंगलाबदा जनवरी फावगी मनुंगदा अनौब लैंगा अमा सेमबगी थाजबदि यामना नकना लैरि हाइनदि BJP की MLA सिंह मनुंगदा फोंदोकनबा लैरि अदुबु ngarang दिल्ली दा पांगथोकिबा मिफम मदुदा BJP की नेशनल लीडर सिंह अकनबा वाफम ओइना थमलखि हाइरिबदि मणिपुर थोकलिबि इरांग असि मखाताना सथदनबा माइते अमसुंग कुकी MLA अनिमंगना अचौब थौदांग लौगदबनि BJP की MLA सिंह की मनुंगदा मतम कुइना नापाक तानदुन अमगा मगी मरक्त यानदुन लैरकलिबा असि तौरोइदबनि अमतोइना पुनसिंदुना मणिपुर थोकलिबि इरांग असि लुसिननबा कुकी अमदि माइते MLA अनिमंगना होटनगदबनि हाइबा वाफम असि थमलखि हाइरि पाउसिन हाइ दिल्ली द लैरिबा मणिपुर की BJP MLA सिंह थेंगलबदा हयेंग फावगी मनुंगदा मणिपुर थोलगलगनि मखोइना मणिपुर यरोलबा मतमदा मखाताबा करी कर्म थोरंग लोखटकदगी मणिपुर थोकलिबि इरांग असि माइते अमदि कुकी MLA सिंह अमतोइना पुनसिंदुना लोइसिंदुना तंगदु लैताबा मणिपुर अमु ओहेनो ngमगदोरिब्रा हाइबदुदि मणिपुर मियामनि येंगबा तारि तेंतंग थमजगे अदुगा हौजकुइनदि मियाम पाउस मतांग से लुसिंजरगे मसु मखाताबा नोबा अपडेट मियाम पुन ngaimiनasi